Ai ko ko nan paliang gadang harago eh. Nan indak ado gantinyo, indak bisa dibali dengan apo pun. Nan rela guru ka dakek murik, reda murik ka dakek guru. Caliak, antaro Syekh Burhanuddin dengan Syekh Abdul Rauf Singkili Ibnu Ali Al-Pansuri. Sakik guru, batanyo ka Syekh Burhanuddin, "Eh, Pak, a makanan lamak di Padang?" "Duyan." "Awak damam paneh ko?" "Angek." "Tolong carian buya ko duyan lah." Kini sakik ka dicari duyan dari Aceh ka Pariaman ko. Cubo bayangkan. Ko ko nan paliang gadang harago eh, nan indak ado gantinyo, indak bisa dibali dengan apo pun, nan rela guru ka dakek murik, reda murik ka dakek guru. Caliak, antaro Syekh Burhanuddin dengan Syekh Abdul Rauf Singkili Ibnu Ali Al-Pansuri. Sakik guru, batanyo ka Syekh Burhanuddin, "Eh, Pak, a makanan lamak di Padang?" "Duyan." "Awak damam paneh ko?" "Angek." "Tolong carian buya ko duyan lah." Kini sakik ka dicari duyan dari Aceh ka Pariaman ko. Cubo bayangkan. Adek Syekh Burhanuddin ko sadisuruah cari nyo, langsuang nyo bajalannyo. Tibo di tapi lauik baalakah. Jo apo pai? Kasudahno bajalan-jalan baliak. Pai lo ka dakek surau, nan buya ko lah tidua jo ko. "Pono." "Iyo, Buya." "Baolah lapiak sumbayang Buya tu lah ka Padang. Ado lapiak pandak tampek sumbayang eh. Ado guluang eh." Alah jo kapik lo lapiak tu, pai lo ka pantai baliak. Sambia-sambia manunggu, anyo bantang lah lapiak ko sakuduang sakedar tamuek pinggua. Duduak e di ateh ujuang lapiak ko. Sabana-bana tibo di lutuik, takeko tapi lapiak. Ana lapiak ko nan kaki ka tanah, lapiak bana je nyo. Sadang duduak mangarik lapiak ko. Ai ko namuah nan kaji nan balayia jo lapiak pandak dari Aceh sampai ka Ulakan. Inyo ko duduak ndak baselo doh. Barati baa? Taunjua. Lapiak ko di siko ujuang kaki ka bawah. Mandanga carito, ado sajangka tapak kakinyo dari dasar lauik. Barati tabang tibo e. Tibo di Ulakan, basoboklah inyo jo nan bakubua baliak batimba tu. Sorang namonyo Idris, sorang namonyo Abdurrahman. Tu kubua baliak batimba nan di Ulakan ko. Basobok jo itu, Idris, Abdurrahman, iyo, liak alah babuah duyan. Babungo baru nyo pono. Oh, babungo baru. Nyo pono ko pakia samparono ko. Nan diagiah namo dek Syekh Abdul Arif, galanyo Syekh Badinah, tu mah suraunyo di Tapakih. Nan namo bana sia sabalun ko Kanun, namo ayahnyo Pampak, urang Pariangan Padang Panjang. Ndak urang Piaman dah. Jadi urang Pariangan, Amar Rasul di Pariaman. Samo juo urang Pasaman, tingga di Padang Piaman. Ah, takah tu lo contoh eh. Ah, tu istilahnyo nak. Jadi baa, iyolah, mangaji lai nyo di ma mangaji tantang pusaro e ko. A nan dikajinyo tafsir Jalalain. Malakik duyan babuah, duyan masak, tamaik tafsir Jalalain 30 juz dikaji e. Pada awak e tibo di Aceh, asik ima nolong-nolong guru je nyo, tapi dek barakaik guru ko ado, cubo bayangkan. Jadi kasudahnyo dimintaknyo lah lidi tigo. Dicari dek Abdurrahman jo Idris lidi tigo. Ko mah, pono. Baa ko, nyo antak lah lidi tantang kubua kini. Nyo antak lo Abdurrahman jo Idris kiri kanan. Ai sie ko pono, ko nan di tangah-tangah lidi ko, ko kubua mo bisuak siko ko. Ko baliak batimba ko kubua kalian baduo. Jadi awak badakek-dakek kubua kito bisuak. Lah tau e di ma kubua e, tu kalabiahan e. Akhirnyo baa, sabulan nyo mangaji, duyan masak. Tafsir Jalalain, tamaik 30 juz. Bara kuaik mangaji tu. Bara durian nan dibawo indak lo banyak doh, duo. Tapi caro mambawo babeda. Tadi lapiak kan takah ko bantuak e, kini lapiak takah ko babantang lai. Baselo nai nyo duduak di ateh lapiak, nyo atakan durian tu kiri kanan. Bukan ditajua, ciek di kanan, ciek di kiri. Sadang duduak, manggariak lo lapiak ko tadi. Ah, tadi takah ko bayia, kini baselo lai. Tibo di Aceh. Lah, tibo di Aceh, nyo bawo durian ko kaduonyo. Mandaham-daham di Aceh, dicaliak guru tidua jo baru. Alun jo cegak si Abdul Rauf lai. Akhirnyo baa? Pono to? Iyo, Buya. Ko maduyan, mako lambek ambo babungo patang ko baru, Buya. Tah 2 bulan, 3 bulan tu mako sampai masak. Ka iyo nak? Ako, Buya. Akhirnyo baa? Buya ko sadang damam angek, sadang paneh, manggete, bamakan durian barati. Mulai dibaco bismillah, nyo makan durian sajuak badan e. Cegak panyakik e. Jadi kok dibaco, kan batambah sakik dek e tu nyo. Kan batambah angek, tapi nan sabana ubek bukan durian. Ma nan ubek? Sayang guru ka dakek murik, kasiah murik ka dakek guru. Atu mangko jo tangan nan magiah ne tadi. Ha, kan itu ah. Ko nan sabana kaji. Sayang guru ka dakek murik, kasiah murik ka dakek guru. Sayang e tando e baa, anyo agiahan jo tangan e. Kasiah murik baa, inyo tarimo pulo jo tangan e. Lah, lah paham awak? Di bawah naungan Rasulullah, nan di bawahnyo para guru, itu sabagai wasilah dek awak untuak sampai ka Rasulullah dan sampai kapado Allah. Ikolah kaji nan paralu kito amalkan dan tolong dibaco-baco taruih, sainggo awak indak, ambo kini indak lo mamikiakan ka masuak sarugo doh. Tapi nan ambo pikia kini maajak urang untuak masuak ka sarugo. Kalau awak jo masuak sarugo, ndak paralu kito mancari ilmu doh. Abid cukuik. Abid tu urang rajin baribadah. Ndak ado doh maaja, ndak usah. Tapi baa, awak harus alim. Alim ko urang maaja. Urang punyo ilmu. Alim ko balabiah. Fadlul alimi alal abid ka fadlil qamari lailatal badri ala sairil kawakib. Kelebihan orang berilmu daripada orang abid itu seperti kelebihan bulan purnama di tengah para-para bintang. Caliak bintang ka rancak, tapi kok hadir bulan purnama di tangah bintang, ado jo cahayo bintang tu lai. Bintang dicaliak urang bulan. Bintang dicaliak bulan. Pasti bulan nan dicaliak urang. Jadi, urang alim kalau tibo, urang alim ko nan didanga dek urang. Sabab urang alim ko urang berilmu. Kalau abid ko urang taat baribadah, bazikir kuaik, tahajuik rajin, tapi ilmu ndak bara dah. Untuak e je nyo, labiah dipandang oleh Allah orang berilmu, walaupun ibadahnyo nan wajib-wajib je nyo. Tapi ilmunyo ado. Baa bandingannyo? Bagaikan kehadiran bulan purnama di tengah para-para bintang. Ilang cahayo bintang, ndak nampak bintang tu lai. Bulan purnama nan gadang cahayo e. Tangkah tu urang alim dibandiangkan daripado urang abid. Padahal abid ko ndak tangguang baibadah banyak e dah. Zikir e ndak tangguang kuaik e dah. Tapi labiah lagi urang alim. Atu mako dicari ilmu. Ha, ilmu. Kemudian ibu bapak, sewaktu Nabi pulang Mi'raj, nyo caliak dunia ko kalam. Kalam dunia ko. Jadi seolah-olah Nabi ko lah agak mulai. Kalau ingin kembali ka Allah, kembali baliak. Kalam dunia ko. Kironyo ado nampak tarang sangenek. Nyo caliak nan tarang tun. Batanyo ka Jibril, "A nan tarang ko?" Dijawab dek Jibril, "Nan tarang ko adalah pondok-pondok pesantren. Nan tarang ko adalah urang nan maaja. Nan tarang ko adalah urang berilmu." Aju suka itu bangkik semangat Nabi Muhammad ko baliak. Jadi, kalau ndak ado lah pondok, indak ado urang berilmu, indak ado urang maaja, kalam dunia ko. Jadi, dunia ko mangko tarang, itulah pesantren-pesantren. Orang belajar, orang mengajar. Atu mangko sampai Nabi, setelah perperangan Badar, lah jaya Islam, indak ado parang lai, batanyo sahabat ka Nabi, "Ya Rasulullah, kini kan baparang awak. Mano nan maningga, mati syahid. Nanti lah jaya Islam, ndak ado baparang lai. Apo ganti mati syahid ko, ya Rasulullah?" Dijawab dek Nabi, ganti mati syahid adalah al-muallimu wal muta'allimu, orang mengajar dan orang belajar. Itu ganti mati syahid. Lai mangaji urang ko, itu ganti mati syahid. Lai maaja urang ko, itu ganti mati syahid. Ah, bagi urang berilmu, jan baganti maaja. Bagi kito nan balajar, jan baganti mandanga. Taruih baraja, itu gantinyo berperang fi sabilillah. Cubo bayangkan. Ah, itu mangko tabik aura Nabi baliak, nyo caliak nan tarang ko, yaitu nyo tampek-tampek ibadah, pesantren, orang mengajar, orang berilmu. Ah, jadi orang berilmu ko, iyo gadang darajatnyo. Sabab laulal ilmu ulama, lahalakal juhala. Kalau tidak ilmu ulama, celaka orang yang bodoh. Sia nan maaja. Jadi, berilmu ko paralu. Cari ilmu ko. Orang berilmu yang mengajar, itu kecek Nabi, basalawaik langik jo bumi ka dakeknyo. Sampai-sampai ikan di ateh batu, ikan di dalam lauik, samuik di ateh batu, sato juo baru basalawaik ka dakek urang yang mengajarkan ilmu. Ah, jadi dek awak pantiang nak ilmu ko. Lah, jadi Bapak rahimakumullah, amalkanlah, mudah-mudahan barakaiknyo samo dek awak. Itulah agaknyo kaji ambo dulu, karano ado nan dipakai, ma nan alun, silakan minta, tapi tolong nikmati dan tolong amalkan. Iyo toh?